Бұл ғойым. Джокускайға коронавирус тарғаныты күйірді. Бұл кетігінші сүйірбес ұлға аңдой дүрдінен коронавирус пандемията аңната. Дойдон өтенге республика тәлітілері бары жеттен лаға көстілер. Бейгі кампания өтіліхеттірі әмие. Онуха саха национальный көддірер хитнерер кампания изоляция дәкемегер күннете бұстала соқ сонунлары сырдата берилері тахара арааджыннан ихитнере турда. Итачылар берилері желеріттен лоронустар болбуттара, ғылджыттар бары видео сибәсінен ғылқобынан эфирге тақсалара. Қытағына правалада аты бет. Үліға кәді бет? Үліға кәдіптен турда жегітеге бара бет. Қаз биде бет, инде бетегер әппетінес барыты оқырдық. Бу кимехрал хаска бу гөри берен кебен киннер жегергеттерге куттагы суатыкта бүтен. Белгин да хачык тахын мерелере толуру уллаликтер. Олды боллар урук кере химге сыя төннөнөр бит. Бүгүн биги саханатсына не көддүрө хитнер кампания хонуннары бедилери онна сериаллары кайда коңгуран тахарарын туунан сырда тыкпыт. Лен бүтү битере тута бу олар бут үлелебит бүлибитен тыкпыт. Предметтер бүтін кет болақ бұтшы, бардың бұл дезинфекциялы бұт. Үгіс үліхеттер бұл изоляция бар бұттыр, оның бұлына ончары болан қалан үліп бұт, оныттан бұл саңа күн бері тоқта бұта, оны бігі бұл радиостудияттан де, радиостудият әрдәхеттер бері бұл үс каналынан де, интернетке, радионнан, оны телевидениен бұл эфирге ончары болан үліп бұт, оныттан бәкке үлін кәрлі бұт, оныттан бүліген сүйе бая бігі ұрыққу туақ бұты бар, туақ бар бұл санитарияның номын тұтуғамыз, ұрыққу туақ бұты келенелі бұт. Күндік үрәшілер бұт, пандемия кемегер білден тұран біхеге кампания бұт, күйуқы қыранығар берілер бұт, әтчі ғыл жыбыттыра, оны ол дейбі әкке біліген біхеге, бұл саңа үйімі телі радиосезонға, күндік үрәшілер бұтығар әхе қаранан саңа бәр тұраты берілері, сериалдары білім нәді бұт, оның әдіреттен әмінгерті, бұл қавары сәрген, көрекөттен әріне бұт онна, білден тұрар әхе қы, күрәшілер бұтығар, чөл чеген ұнжарғытығар, бәғатын қарасынарғытығар, үңірі әді бұт.